Aaa bala-bala kitai ti agi bebelah belakang dia ulih ke mua tu. Lama pengawa kitai nyuka berengkah enda lama agi. Okey, sekali lagi selamat pagi, selamat hari Minggu ngagai semua bala kitai. Jadi ti bala di belakang nya lagi engka bedau mentu maya bala datai ulih ngisi ke mua tu dulu. Laban enda entu manah enti kitai nyu ngisi ari belakang-belakang bela lama. Kurang enti meni maya kitai tu ulih nyadi kepala alah enda lah nyadi iku bela lama au. Nyadi ulih ke mua tu agi bala di belakang dia terumpas-rumpas agi. Au endang pedis ngangau ke bala Iban. Iban endang amat pedis. Ni malah Iban ti langkat. Ti begitu. Okey nyadi aku ngarika bala pastors enggau bala bala ketuai enggau bala raban tu ngelalu ke semua bala kitai pagi tu. Engka bisi bala te baru Ngenatai ke diri ba pagi tu, ngenatai ke diri da gerija kitai. Aaa bisi bala kini. Endang baka iya, ka malu-malu. Jadi jujur lagi dasuh aku bediri di mua tu madah ke diri. Au terima kasih ngagai bala group kita ari nya enda. Sama ari nya nya kah? Okey bisi bala sida ari ba Bagian nama nyebut kita tu kati nyebut ha? KSKB betul kah? Oh. Okey bisi bela sida KSB terima kasih udah datai pagi tu ulih enggau kitai. Tunga tengah tu. Lalu kerap kiba aku. Taja pia, terima kasih agai semua bala kitai laban te ulih ngenatai kediri semua dikelalu ke magang ah enda milih iya te baru enda milih iya te lama semua dikelalu ke magang datai baka ke gempuru sembiang hari minggu kitai. Enggau tu kitai meda aaa program te kedatai ok nyadi ingat 27 hari bulan maya malam hari enam. Kitai bisi gempuru kati ke nyebut Kebaktian Penyegaran Iman. Oh, nyegar ke eh nama nya deh? Oh. Penyegaran iman. Jadi kitai sama ngelala eta bala raban CBC ngelala sapa pastor uh, pastor pastor Sam. Oh, nya meh sebut pastor Sam ah. Iya endang udah biasa enggau gerija kitai lalu endang umbas iya enti kitai nya kata tetinduk lalu tedani lagi iya. Nya kebuah iya endang diberi ngagai penyegaran wak kitai enda enda tinduk. Ke nyadi nya ka pengawa deka dikereja kitai 27 hari bulan pukul tujuh malam. Ha pukul tujuh malam. Nyadi tu dipegulai kitai dua buah gerija, dua buah gerija enti salah ingat aku. Betul pastor eh? Au. Okey nyadi nya iya te komiti te te mangku pengawa tu gerija kitai enggau enda extra point alu asai ku bisi praktis ka bala lebuh maya nya ila aku enda nemu ni maya kita nya ulih praktis laban kitai te mangku pengawa lebuh nya ila. Okey nyadi alu tambah ka nya nunda ko pastor tadi kitai bisi ngangau ke orang luar ngangau ke orang gerija bukai sapa ke datai. Tu enda jaku Melayu asai ku. Laban iya jaku bahasa Malaysia. Laban iya nya alai anang irau ti enda nemu jaku orang putih, jaku bahasa Malaysia deka enda ila. Nyadi kangau ke bala datai meh nya. Okey nangkan ke tu iya nya PKW bisi ngagai Sibu maya 26 ngagai 28 ribulan tu endang udah perambu lama sida suba kira ke Taun nyin kemari, taun bulan 12, tang iya ditunda ka kitai ngagai taun ditunda ka sida ngagai taun tu, nya alai sida deka ke Sibu kena ka 26 ngagai 28 ari bulan satu tu. Lalu asai ku sida udah besedia enggau program sida empu enggau pengawa deka diadu ka sida lebuh maya ila. Nangkan ke nya, bisi kelas baptisa. Ha, nyadi bala saya ke udah nganjung nama, tau ulih nganjung ti bedau kini? Ulih? Ha, nyadi bala udah nganjung nama laban bisi kelas dulu sebedau kitai baptisa. Nyadi kelas baptisa berengkah tauka sehari nya aja kena ke empat ari bulan dua, empat ari bulan dua minggu dua minggu ti ke datai. Empat ari bulan dua nyadi bisi belajar ditu. Nyadi bala tu udah nganjung nama nyadi kita ngingat ke ari bulan maya belajar iya nya kelas baptisa. Lalu engka te agi bisi asai agi ulih enda meri nama iya. Sapa te agi bisi bala kitai engka nadai teringat ke tu nadai ingat padah tauka enda ingat maya bisi kelas baptisa tau mega madah ngagai Pastor Indi tauka sapa sapa-sapa dupis lah tau mega andup padah ha. Nyadi sapa ka tau register kelas baptisa. Nangkan ke nya ke baka biasa kitai endang bisi gempuru sembiang hari hari tiga dulu ditu gempuru besampi Lalu nyang nang da siti ari aktiviti gerija kitai ti tetiap minggu. Jalai kitai mega ngelalu ke semua bala raban, ngelalu ke semua datai ke ditu. Um aku bagi pihak te bala sida te selalu nganjur tu minta bala sida praise and worship datai ke ditu lelak bendar jurim peda aku bediri ke diri enda rim ah. Nya alai asai aku kadang-kadang bisi orang mantu tera tuai lah. Tetiap minggu udah lelak kereja, kadang-kadang nadai buka baju peda aku datai ditu. Nya alai ingat bala praise and worship besukung-sukung meh. Au laban kitai nemu ukai pengawa siku. Kitai bekereja sama. Lebuh kitai bekereja sama dia peti pengawa kitai deka lebih agi mujur. Nya alai minta praise and worship beri awak kita ngenatai ke ditu besedia mungkin kita ulih berandau enggau Jurim dulu enti kita ngasai deka ngiring anu Rim. Hmm. Jadi kita ulih berunding madah ke aku ngiring malam tu Rim. Madah ke nadai nadai ngawa asai ke Jurim nya. Okay, awak ke belelak dulu. Lelak ke berdiri sejam lebih nya. Okay, jadi aku meransang bala praise and worship. Ingat ke nya. Okay, nengkan ke nya, kita bisi tadi uh, gempuru hari Minggu. Uh, gem, eh, gempuru hari Minggu indah. Gempuru house group hari lima. Hari lima kita bisi, setiap hari lima kita inang bisi gempuru uh, rumah. Lalu bala tenadai house group nang diperansang, nang diasuh dinunda ke Monetary kenu kurang dah bagi aku lah. Au nang diasuh mamat laban nya beguna ngagai kitai. Lalu ke asai ku tu ke penudi iya nya lemai tu lagi nadai dalam slide dia. Ke lemai tu lagi pukul tujuh eh. Pukul tujuh ingat bala ketuai-ketuai, ketuai pelayanan, ketuai house group, ketuai-ketuai pukul tujuh bisi retreat. Retreat lemai tu ba tempat tu ba gereja kitai. Jadi ingat pukul tujuh lemai tu enti kena kalu mayuh di belakang lagi baru aga kitai reti ke jaku nya bala diperansang mega ha bala ke ketuai. Ha sedia ka kita natai kediri ke lemai tu pukul tujuh. Asai aku nya aja aktiviti kitai berengkah hari sehari tu sampai ke ngagai hari minggu ti ke datai. Enti bisi ila sida update dalam group CBC. So aram kitai semua ngangkat ke diri. Lebuh kitai ngangkat diri ke baka tu kitai sama belemati ke pemanah Tuhan walaupun macam-macam utai ditempuh kitai dalam sepanjai minggu. Kitai nyerah ngagai Tuhan wak Tuhan ngelempung ke kitai. Ngelepas ke semua utai nyari runding kitai ari utai dasai kitai. Kitai meri fokus ngagai Tuhan. Kitai diau jenuh. Kitai diau jenuh kitai meri ati ngerunding aja. Haleluya. Jesus. Oh ya karabashandara. Oh ya karabashandara bara. Roh Kudus. Roh Kudus kami ngelalu ke nuan. Roh Kudus kami ngangau ke nuan secara pribadi enggau kami. Halelalalalalabashandi. Ooh, haleluya. Jesus. Tuhan tu menemian Nuan datai ngagai mua Nuan Jesus Jesus Betelai menuan enggau nemian Nuan Roh Kudus Oh yang idup Allah yang maha kuasa Oh ya Rama Shandara la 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 Yesus Oh Yesus Buka hati kita ngagai Tuhan pagi tu Bengkak ke penasai diri Jesus Jesus Haleluya Lebuh kami muji Nuan Tuhan Nyama pemeri kami ngagai Nuan Terima menya Tuhan sebagai pemeri pemau rengu Oh Yesus Lebuh jaku Nuan ditiban Jaku Nuan nyadi ke tenggau lalau pengidup kami Tuhan Yesus Tuhan bekerja Nuan ngau luar biasa Indah lebuh kami muji Nuan Mujizat Nuan terjadi Oh Yesus Haleluya Awak ke dunia namu Tuhan di sama kami Allah Abraham, Allah Yakub, Allah dulu dia tu kau selama-lamanya Yesus, Yesus, Amen, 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 Amen. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Amen, amen, haleluya. Aram kita muji nyembah Tuhan pagi itu. Aram kita satukan hati kami ya Tuhan. Satukan hati kami ya Tuhan. Tidak kau muji nuan. Eh, eh. Satukan hati kami tidak kau muji nuan. Satukan hati kami tidak kau nyembah nuan. Satukan hati kami tidak kau muji nuan. Satukan hati kami tidak kau nyembah nuan. Oh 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 sana, oh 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 sana. Kami rindu kan nyembah nuan Tuhan. Oh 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 sana, oh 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 sana. Kami rindu kan nyembah nuan Tuhan. Satukan hati kami tidak kau muji nuan. Satukan hati kami tidak kau nyembah nuan. Satukan hati kami tidak kau muji nuan. saja yang ku terima Walau tubuhku diremukkan Walau jiwaku tergoyahkan Pujianku takkan terhentikan Rohmu yang memberi penghiburan Akan ku pikul salibku Cukuplah kasih setiamu Ku bertahan kau kuatku Teguhkan imanku Ku mau tetap bersyukur Senantiasa bersyukur Segala yang ku alami Biar kehendakmu terjadi Ku mau tetap bersyukur Senantiasa bersyukur Hatiku kan bersuka Sebab hari ini hari yang terbaik Woo! Haleluya Hidupku ada di tanganmu Woo! Amen Yang ku terima Walau tubuhku diremukkan Walau jiwaku tergoyahkan Pujianku takkan terhentikan Rohmu yang memberi penghiburan Akan ku pikul salibku Cukuplah kasih setiamu Ku bertahan kau kuatku Teguhkan imanku Ku mau tetap bersyukur Senantiasa bersyukur Segala yang ku alami Biar kehendakmu terjadi Ku mau tetap bersyukur Senantiasa bersyukur Hatiku kan bersuka Sebab hari ini hari yang terbaik Oh, Haleluya Akan ku pikul salibku Tuhan Akan ku pikul salibku Cukuplah kasih setiamu Ku bertahan kau kuatku Teguhkan imanku Akan ku pikul salibmu Akan ku pikul salibku Cukuplah kasih setiamu Ku bertahan kau kuatku Teguhkan imanku Ku mau tetap Ku mau tetap bersyukur Bersyukur Hatiku kan bersuka Sebab hari ini hari Ku mau tetap bersyukur Senantiasa bersyukur Hatiku kan bersuka Sebab hari ini hari yang ku mau tetap bersyukur Hati Yes Lord Amen Sebab hari ini hari yang terbaik Sebab hari ini hari yang terbaik Sebab hari ini hari yang terbaik Amen Haleluya Kami percaya Tuhan Hari ini hari yang terbaik Untuk kami lebih dekat lagi kepadamu. Kami mengucap syukur. Terima kasih. Kami meri terima kasih Tuhan. Oh, haleluya. Inilah kerinduan kami ya Bapa. Kami deka meri puji basa ngagai nuan siko aja. Kami meri terima kasih Tuhan. Laban nuan manah. Laban nuan manah. Laban nuan manah Tuhan. Haleluya. Meri terima kasih. Kami beri terima kasih ngagai Nuan oh Tuhan. Ku belagu muji Nuan ba semua mensia. Laban pengerindu Nuan pemadu manah amat. Penetap Nuan, penetap Nuan meruan. Ngemesai ke Nuan. Naga penyampai Laga mulia Nuan di ayat ya Tuhan oh. Ngemesai ke Nuan. Naga penyampai Laga mulia Nuan di ayat. Terima kasih Tuhan. Ku beri terima kasih ngagai Nuan oh Tuhan. Ku belagu muji Nuan ba semua mensia. Laban pengerindu Nuan amat manah pemadu manah amat. Penetap Nuan, penetap Nuan meruan. Ngemesai ke Nuan. Naga penyampai Laga mulia Nuan di ayat. Oh, ngemesai ke Nuan. Naga penyampai Laga mulia Nuan di ayat. Ngemesai ke Nuan. Sai. Kami ngemesai ke Nuan ya Tuhan. Oh, naga penyampai Laga mulia Nuan di ayat. Kuasa nuan Tuhan terus diayan ba endur tu Tuhan. Oh kami percaya. Kami percaya. Kami percaya. Kami percaya. Kami percaya. Terima kasih Tuhan. Kami percaya Tuhan. Oh, haleluya Jesus. Terima kasih. Lak ke semua lidah mengaku patung besugang nuan meh Jesus Kristus Tuhan ti meri pengidup ti meri penyelamat ngagai kami. Terima kasih Jesus. Jesus terima kasih Tuhan. Haleluya. Haleluya. Ku pandang kemuliaan-Mu ya Tuhan di tempat yang maha tinggi. Oh. Ku pandang kemuliaan-Mu Tuhan. Engkaulah imam besar kami, imam agung. Terima kasih Tuhan. Haleluya Jesus. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Jesus. Terima kasih Tuhan. Ku pandang kemuliaan-Mu. Oh, haleluya. Haleluya. Yes Lord, terima kasih Tuhan. Kita bebas mengungkapkan kepada Tuhan isi hati kita kepada Tuhan. Haleluya. Haleluya. Ada di sini. Penuhi hati kami. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Haleluya Jesus. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan, Kau sungguh baik. Haleluya, haleluya Jesus. Haleluya Bapa, terima kasih Tuhan. Kami mandang kemuliaan-Mu ya Tuhan. Imam besar Bapakku. Ya Tuhan. Haleluya Jesus. Yesus, terima kasih Tuhan. Bermasmurlah bagi Jah. Bermasmurlah bagi Jah. Mengalir, mengalir kuasa Roh Kudus. Mengalir, mengalir dari tahta yang kudus, dari tahta yang maha agung, mengalir memenuhi kami. Penuhi kami Tuhan, gaga ya Tuhan. Haleluya Jesus, terima kasih. Terima kasih. Haleluya Jesus. Haleluya Jesus. Haleluya Jesus. Terima kasih. Haleluya, haleluya. Haleluya, yes Lord. Oh, haleluya. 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 Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Kami bersujud di hadapan-Mu ya Tuhan. Membawa korban syukur kami ya Tuhan. Membawa korban syukur kami ya Tuhan. Yaitu hati yang hancur ya Tuhan. Kami membawa hati kami ya Tuhan. Untuk siap kau bentuk ya Tuhan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya Jesus. Terima kasih. Haleluya. Terima kasih. Jesus. Terima kasih. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Ya Tuhan. Yes Lord, terima kasih Tuhan. Terima kasih Yesus. Terima kasih Jesus. Pandang kemuliaan-Mu, Imam besar maha agung. Kaulah pemilik hidupku, Yesus Kristus Tuhan. Sujud di depan takhtamu, taklukkan seluruh hidupku dalam tanganmu penebus, Yesus Kristus Tuhan. Tiada satu pun yang luput dari karya kasih-Mu yang mulia. Bagimu segala pujian, hormat, kemuliaan. Yesus Kristus Tuhan. Tiada satu pun yang luput dari karya kasih-Mu yang mulia. Oh, bagimu segala pujian, hormat, kemuliaan. Oh, Kau Tuhan tinggikan yang bangkit dan menang, Yesus Kristus Tuhan, Raja mulia dan luhur, berkorban bagiku. Maka jiwaku memuja, jiwaku memuja, menyembah Sang Raja, Yesus Kristus Tuhan. Kekal sempurna kuasamu, agunglah karyamu. Maka jiwaku memujimu, maka jiwaku memuja, menyembah Sang Raja, Yesus Kristus Tuhan. Kekal sempurna kuasamu, agunglah karyamu. Yesus Kristus Tuhan. Yesus Kristus Tuhan. Oh. Yesus Kristus Tuhan. Oh. Yesus Kristus Tuhan. Terima kasih. Haleluya. Bagi itu kita bakal ngasai ke kita masuk ngagai tempat ti kudus. Enter his court. Bebaju ka Jesus Kristus ti nyadi ke imam kita. Lalu ngemai kita masuk ngagai hadirat Apai. Lalu ngasai ke pemanah Apai. Ngasai ke kerendut Apai. Ngasai ke pengerindu ya. Imam besar kita Jesus. Ngau darah ya. Ngau darah ya. Ngemai kita masuk ngagai tempat di paling kudus. Lalu dalamnya dalamnya kita nadai kena condemn. Kita nadai kena kutuk. Tang kita dalam kekudusannya kita ngasai ke Maha Penebus Imam besar kita tinggal kita. Kita dekat belum mati ke lagu tu baru kita masuk kita lagu tu baru ngasai ke imam besar kita ngemai kita to usher us into the court of his presence, ngemai kita ngagai hadirat kudus ya. Haleluya. Imam besar kita ingat Jesus. Thank you, Lord. Tiada satu pun yang luput dari karya kasih-Mu yang Bagimu segala pujian, hormat, kemuliaan. Engkau Tuhan ku tinggikan yang bangkit dan menang Yesus Kristus Tuhan Raja mulia dan luhur berkorban bagiku. Maka jiwaku memuja, menyembah Sang Raja, Yesus Kristus Tuhan. Tegal sempurna kuasamu, agunglah karyamu. Yesus Kristus Tuhan. Tiada satu pun yang luput. Haleluya. Tiada satu pun yang luput dari karya kasih-Mu yang mulia. Yes, Lord. Bagimu segala pujian, hormat, kemuliaan. Engkau Tuhan ku tinggikan yang bangkit dan menang Yesus Kristus Tuhan Raja mulia dan luhur berkorban bagiku maka jiwaku memujamu maka jiwaku memuja, menyembah Sang Raja, Yesus Kristus Tuhan. Kekal sempurna kuasamu, agunglah karyamu. Yesus Kristus Tuhan. Yesus Kristus Tuhan. La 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 la. Yesus Kristus Tuhan. Yesus Kristus Jesus. Yesus Tuhan. Jesus. Yesus imam besar kami. Jesus. Jesus. Raja kami. Jesus. Terima kasih Tuhan. Terima kasih. Naka mapamanah pengasih Nuan. Naka mapamesai pengasih Nuan Jesus. Tuhan kami ngasai ke pengasih Nuan. Kami ngasai ke kekudusan Nuan. Kami ngasai ke dia Tuhan. Oh haleluya. Dalam nama Jesus. Amen. Aku mai kita duduk sekejap. Lagi itu ya. Lebuh mati ke lagu ke penudi nau tu tadi. Ngagai bala ti ngau hari lima tu tadi nak kebetulan lebuh kita belajar ke pasal bab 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 Hebrew bab ti keempat. Bercakap pasal imam besar Jesus Kristus. Ti ngemai kita ngagai His inner court, ngagai tempat ti kudus. Ngagai tempat ti kudus. Darah iya ti nyadika genselan kitai. Nya ti leka jaku dia membolehkan kita. Nya ti ngasuh kitai membenarkan kitai. Udah nya leka jaku ti penudi endal ba uh, Hebrew bab ti keempat. Nya ti ngasuh ati kitai kempang. Leka jaku translation baru dia kempang. Ya ke lama nya ti ngasuh ati kitai berani Berani datai ngagai tempat ti kudus laban kitai bisi imam ti besai. Imam kitai ti besai iya nya Jesus Kristus. Imam tu ti ngasuh ya membolehkan kita ngasaika hadirat Tuhan tiap maya, tiap masa. Dini endur, tiap maya, tiap masa, lalu dini endur, dini tempat kitai ulih tama ngagai tempat ti kudus nengah melalui Imam Besai kitai, iya nya Jesus Kristus. So pagi tu chukup penuh enggau reti lagu tu ba kitai laban kitai ngasaika iya usher kitai, ngemai kitai. Ya, ngemai kitai ngagai tempat ti kudus. Kekudusan Tuhan. Amin. Yes. So leka jaku dia imam besai kitai. Ulih ti ngemai kitai ke dalam. Bacha Hebrew bab empat. Lalu nyangka hari lima tu ila nampung nya baru laban nya terus ba semua nya pasal imam besai. Enda kebetulan lagu pagi tu bedau aku begerandau enggau sida iya okay, pasal lagu ti disedia tang Tuhan udah nyedia ke dulu madah ngagai kitai. Amin. Dalam hadirat Tuhan pagi tu Okay, imam besai udah nguduska kitai. Kitai mega deka ngenjukka piring ti kudus diberi kitai ngagai iya. Piring ti padu bebau rengut baka iya ti ngenjukka pengidup diri empu. Ya, ke kidat kitai pengasih iya ti pemadu besai. Diatu nengah pengasih iya nya Kitai mega deka meri meri iya ti paling kudus, iya ti paling best denjuk kitai ngagai Tuhan. Amen. Tuhan Jesus, aku nyerahka yes, idah diatu semua bala udah nyedia ke terempu ka ngenjuk ke piring ti kudus. Piring ti bebau rengut denjuk ngagai nuan. Sampi aku nuan merekat. Merekat semua piring tu Tuhan. Awak ke piring tu nang amat bebau rengut disium nuan Tuhan. Oh baka apai ti udah nyium piring ti dinyuaka Tuhan Jesus inya tubuh iya empu. Kena nebus kami mensia. Tuhan, nuan Tuhan ti badas. Sampi aku pagi tu awak ke tiap iku kami ngasaika pengasih nuan nya. Dalam nama Jesus kami dah besampi. Amin. Ngemesai ke nuan naka penyampau La kemuliaan Nuan di Ku meri terima kasih ngagai Nuan oh Tuhan. Ku belagu muji Nuan. Mulia nuan diayan ke Tuhan. Pemanah pengasih nuan diayan ke ba pengidup kami. Mulia nuan ti pemadu kudus. Mulia nuan. Tuhan terima kasih. Diayan ke mulia nuan ngagai tiap iku bala ditu Tuhan. Awak ke lebuh nama Jesus disebut. Naka mah pemasahi kuasa nama Jesus. Ukai semina baka sebut orang dunya. Tang sebut iya ti ngelala Allah Taala. Nama Jesus cukup balat kudus. Cukup balat bekuasa. Iya ti patut dihormat. Iya ti patut dibasa. Indah leka jaku Tuhan nyebut lebuh nama Jesus disebut. Tiap tiap patung deka besujud. Tiap mulut deka ngaku ngaku Jesus mah juru selamat. Jesus mah raja. Naka mah pemesai kuasa nama Jesus. Tuhan terima kasih. Terima kasih ke piring pemeri tu Tuhan. Suat sampai aku nuan berkat ya berlipat ganda kena ngelekai ngemesai ke perintah nuan. Lalu awak ke berkat tiap ikut semua bala megak Tuhan. Lalu titik badas terus nyata jadi. Dalam nama Jesus Tuhan, Kau penglepas kami, kami dapat sampai semuanya buat. Amen, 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 amen. Amen. Kita ngangau ke bala anak. Okay. Kita ngangau ke tiap ikut bala anak datai ke mua kita. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Amen. Kita ngangau ke semua bala anak. Amen. Lalu ngasuh anti kita uh, sampai ke kita. Okay. Amen. aja. It's okay. Ku ngasuh Olivia sampai ke bala anak ya. Okay. Okey, haram kita secara gereja kita ngangkat ke jari kita ngagai sida ya. Kita deka memberkati anak-anak kita, generasi anak kita. Haleluya. Allah Ta'ala Apai kami di surga, terima kasih Tuhan ke pemanah Nuan. Di dalam hadirat Nuan Tuhan kami nyerah ke semua bala anak kami ngagai jari Nuan Apai. Awak ke sida Tuhan ari mit sampai ke besai sida tu Tuhan. Oh haleluya sida iya diberkati oleh nuan Apai. Lebuh maya sida masuk ngagai sekolah minggu Tuhan, awak ke sida belajar ke leka jaku nuan, leka jaku nuan nya tumbuh berakar beurat dalam pengidup sida iya Tuhan. Awak ke sida nyadi ke terang enggau penampak nuan Tuhan lebuh maya sida ba luar din Tuhan, nyadi ke ambassador nuan Apai. Kami besampi Tuhan ke anak-anak kami tu Tuhan, awak ke anak-anak kami tu diberkat ke oleh nuan Ari segi penemu runding Tuhan diberekat ari segi nama pun aspek kegunaan sida iya apai. Awakka sida iya ngememuliaka nama nuan siku aja Tuhan. Terima kasih Tuhan awakka nuan terus nyaga ngelindung sida iya mega Tuhan. Awakka pengasih Tuhan enggau sida iya Tuhan. Berekatka bala pengajar Tuhan, beri sida penemu dalam sida ti ngajar Tuhan. Awakka sida terus penuh enggau sukacita lebuh maya sida ti ngajar apai. Lalu kami nyerahka apai indai sida mega agai jari nuan. Awakka sida iya Tuhan diberkati ulih nuan. Oh haleluya pengasih Tuhan enggau sida iya. Tu dipinta kami di dalam nama nuan Tuhan Jesus kami dah besampi. Amen. Okay, uh, puji Tuhan. Pagi tu kita uh, uh, Pastor Philip mai jaku Tuhan ngagai kita. Lalu uh, ngau tu kita ngau ke pastor datai ke mua lalu tempek jari ngagai Tuhan. Amen. Tuhan kita badas. Haleluya. Thank you. Haleluya. Terima kasih Pastor. Selamat pagi semua. Tuhan merkat kita. Beri tempik jari ke besai lagi ngagai Tuhan pagi tu. Amen. Haleluya. Pun taun tu tadi lebuh kita besampi, lebuh pastor preaching, ah, lebuh kami kita besampi hari tiga. Jadi jaku ba pemungkal bagi 28 tu terus datai. Au. Lalu jaku nyalai ku ka bekunsi Lalu pia mega enggau utai ti nyadi baka ke pagi tu. Au. Ba pemungkal bagi 28 uh, ayat ke 10 sebenarnya uh, ngagai ayat ke ya pengujung ya. Uh, jadi itu kita mayuh nemu ceritanya dia hanya cerita Jacob lah. Okey. Nyadi, aku macha nya dulu ke kitai, lagi kitai meda nama utai ke nyadi ba pengidup orang tu lalu baka ni kitai meda utai ke nyadi pagi tu mega. Pemungkal bagi 28 ayat 10. Jakop angkat ari Berseba mansang ngagai menua Haram. Padam matahari lemai nya, iya datai ba endur siti ti kudus. Okey. Aku nekan. Padam matahari, iya datai ba endur siti ti kudus lalu bemalam dia. Iya gali deka tinduk lalu iya bepanggal ke sigi batu. 12, iya bemimpi meda siti tangga berindik ari tanah nyentuk ke langit. Lalu bala melikat nurun niki nengah tangga nya. Udah nya iya lalu meda Tuhan bediri ngimbai iya. Ku Tuhan Allah Taala ke disembah Abraham enggau Isak, Aku deka meri nuan alai ti nuan gali tu ngagai nuan enggau ngagai peturun nuan. Peturun nuan deka ngemayuh abus tanah di dunya. Sida deka nangkir rampa menua sida ngagai menua endur lalu okey tanah ti dunya aku macha nya baru. Peturun nuan deka ngemayuh abus tanah di dunya. Tanah ti di dunya, sida deka nangkir rampa menua sida ngagai menua endur alai Aku deka merekatka semua bansa ngena nuan enggau peturun nuan. Ingat, Aku deka seruran enggau nuan lalu nyaga nuan di sebarang endur nuan bejalai. Lalu Aku deka mai nuan pulai baru ngagai menua tu Aku enda ninggalka nuan sebedau aku tembu ngereja semua utai ti udah disemaya aku enggau nuan. Ayat 16. Jakop lalu tedani, lalu ku iya, Tuhan bisi ditu. Iya bisi ba endur tu, tang aku enda nemu nya. Jakop berasai takut lalu ku iya, Takut amat aku ba endur tu. Tu tentu rumah Allah Taala. Tu pintu ke serega. Aku macha nya tadi, nya baru. Tu tentu rumah Allah Taala, tu tentu pintu ke serega. Pagi hari siti Jakop angkat tumu, ngambi batu ti udah nyadi ke panggal iya, lalu niri ke batu nya nyadi ke batu pengingat. Udah nya, Iya nuang minyak kana enggau batu ngagai batu nya, kena iya nyerahka batu nya ngagai Allah Taala. Jakop lalu ngumbai endur nya Betel. Dulu menya nengeri ba endur nya dikumbai Lus. Udah nya Jakop lalu ngaga siti sumpah, Tuhan, ku iya, enti nuan deka meruan enggau aku, lalu nyaga aku dalam pejalai aku, sereta meri pemakai enggau gari, lalu enti aku pulai baru enggau likun ngagai rumah apai aku, nuan meh nyadika Allah Taala aku. Batu pengingat tu udah didirika aku tu, deka nyadi endur alai nuan disembah, Lalu aku deka meri ngagai nuan 10% ari semua utai ti diberi nuan ngagai aku. Amen. Okey. Nyadi pagi tu uh, Lebuh kitai muji enggau nyembah Tuhan. Ha, lebuh aku meda utai ke disediaka aku tu tadi. Siti utai datai iya nya dia jaku ti madah munyi tu. Pelataran yang Maha Kudus. Ha, a court of holiness. Ha, cun pasal niki lalu bejaku pasal nya. Jadi ba pengidup Jakob tu tadi dia aku ngambi poin situ tu. Jakob tu bejalai lalu sampai memai lalu hari ka malam. Iya datai ba nur siti ti kudus. Ayat 11. Padam matahari lemai nya, iya datai ba siti nur ti kudus, ko iya. Jadi ti kitai meda Jakob tu tadi, meda aku ngelansa enggau lalu, pengidup Jakob tu tadi. Jakob tu iya nya aki iya Abraham, apai iya Isaac, lalu lebuh Isaac enggau Rebekah, ah, ti nya bini iya Rebekah tu tadi nadai anak, dia seduai besampi, lalu Tuhan meri seduai anak, dua iku besapit dalam perut indai iya, iya nya Esau enggau Jakob. Lalu Tuhan bejaku dalam seduai endin dalam perut indai seduai iya selalu deka belaban enggau pangan diri. Ya, selalu dalam perut udah bisi. Ya, selalu ngachau ba perut indai lebuh sebedau dia ada. Jadi udah dia ada dia ha, aku ngelansa lalu dia Jacob tu tadi dikerindu ke indai iya. Lalu Esau tu dikerindu ke apai iya. Ya, cerita Jacob tu empu. Sebedau kita datai ba cerita tu ke benar agi. Jadi laban Jacob tu tadi, eh, Esau tu tadi rindu ngereja utai ti lasa. Ha, utai ti ya rindu ngasu lalu apai ya rindu makai jelu ti diulih ya. Jadi Jacob tu tadi rindu di rumah, rindu berapi. Ya, Enti diatu orang nya sesuai ngambi culinary ne. Nyadi utai ke dipanduk iya tu tadi, wow, special amat. Lebuh iya enda alai, lebuh iya manduk bubur sekali, lebuh Esau tu pulai, iya tesium ke bau bubur ti digaga nama Jakob tu tadi nyamai amai. Lalu Esau tu tadi enda lapar. Lalu dia iya ngaga bagen tauka tawaran ti nuan meri aku hak kesulungan nuan. Dia aku deka meri nuan bubur tu ke digaga aku ke nuan. So, start ari nya, pandai orang tu negotiate. Yeah. Skill of negotiation. Ti ketuai-ketuai ya. Tapi dia kita meda satu nya pengidup ya. Lalu bermula ari nya seduai ya. Hari ada sampai ke datai ba tahap nya. Lalu sampai ke Esau tu ngambi indu orang bangsa Kanaan. Lalu dia bini indai ya tusah mai ati hidup begulai enggau sida sebilik laban indu tu orang bansa bukai, indu tu ukai ari orang bansa Israel, maya nya bedau bisi bansa Israel, tang ukai dikerindu ke indai iya. Indu tu mayuh mai mai penusah ba ruang bilik sida. He, she is a troublemaker. Nyadi indai iya enda selesa. Nyadi dia indai iya madah, Anak, aku enggai ke nuan diau ditu, manas nuan bejalai keluar ari rumah tu lalu ngambi anak petunggal iya, anak menyadi iya empu, anak menyadi indai iya nya tadi. Anak menyadi indai iya nya anak Laban. Jadi start ari nya tadi pejalai pengidup Jacob bermula. Ya. Jadi start ari nya dari permulaannya ukai utai ti sempurna. There is no perfect family. Ya, keluarga sida tu ukai keluarga ti sempurna. Taja kita meda Jacob tu tadi lebuh kita ngingat lebuh Abraham mai persembahan, ya. Lalu Esau tu Jacob, eh, Jacob tu, Isak tu tadi ke nyadi ke korban. Tang Tuhan nyendiaka kambin tauka domba nyadika baka korban bakaran dia. Tang ari orang ti ngasi mega lahir utai ti baka nya, lalu Ha, nama nya ba keluarga nya tadi tang Tuhan enda kala ninggalka kitai. Amen. Ya, enda perlu perfect untuk nitih atau ngasi nangi ke Tuhan. Tang lebuh kita datai ngagai iya, dia bisi utai ti manas disediaka iya. Aram kita meda. Ya. Jadi dia lebuh kita meda is uh, pemungkal 28 tu tadi, uh, dia apai lalu memberkati anaknya. Uh, Jacob tu tadi, anak aku merkat ke nuan. Alai nuan ngagai bekenyap cerita aku mandak. Uh, ngagai uh, ayak nuan Laban. Ya bisi anak. Lalu alai nuan kin ko. Wow. Dia tu nya tadi kira tu orang bujang nya kena apai nuan ngasuh nuan ngasuh ya berbini. Ha, ni kita kurang ke bujang. Apai yang ngasuh ya berbini, pansut dari rumah sida ya. Lalu dalam perjalanan nya, perjalanan solo, siku, nadai orang ngiring. Ya. Lalu iya bejalai sehari-hari nya sampai ke lemai, sampai iya betemu ba endur siti, endur ti kudus. Nadai apai iya madah ini tapi aku enda nemu nama kebuah iya nemu ngumbai nya endur ti kudus. Lebuh iya datai ba endur ti kudus, dia iya bemalam dia, dia iya tinduk dia, dia iya ngambi sigi batu nyadika panggal iya kena iya tinduk. Iya datai ba endur ti kudus. Ya. Jakob datai ba endur ti kudus nya. Lalu iya bemalam dia. Ya, dia kita meda cerita ba Jakob bemimpi di Betel nya tadi. Jadi lebuh iya datai ba tempat ti kudus nya tadi, iya bemalam dia lalu iya bemimpi. Ya. Wow. Lalu iya bemimpi. Mimpi iya, iya meda tangga ari serega, ari tempat iya ke tinduk nya tadi, lalu iya meda melikat Tuhan nurun niki. Ya. Oh Tuhan nurun ari serega, niki ari tempat nya tadi ngagai serega. Reti ke nya tadi, Tuhan meda keperluan Jakob tu tadi. Ya. Kita enda nemu nama struggle. Baka ni tu lagi. Iya enda nemu baka ni gamal indu teka enggau iya jadi. Iya enda kala semina ninga rita aya iya laban aja. Nyadi iya bisi struggle dia, iya bisi pergumulan dia. Ba tempat ti kudus nya iya ngelepai, iya belelak, iya mangai ngelempaika semua pengelelak iya. Baik ka di segi tubuh sehari-hari iya udah lelak bejalai, baik ka segi emosi iya laban ti udah belaban, laban ti udah belaya, laban ti udah charut ba ruang bilik iya lalu apai iya ngasuh ngai ke sida iya belaya agi alai nuan anak ninggal ke kitai lalu bebini ngambi anak aya nuan laban. Ya. Nyadi iya datai ba nempat ti kudus nya tadi mai mayuh macham utai. Tang paling penting paling manah iya tadi iya nemu tempat nya tempat ti kudus lalu iya gali ba endur nya lalu iya bemalam ba endur nya lalu iya bemimpi ba endur nya lalu iya betemu enggau Tuhan ba endur nya. Amen. Wah. Ba endur nya tadi ti kudus nya tadi Iya bemimpi betemu enggau Tuhan. Lalu Tuhan dalam mimpi iya bejaku enggau iya. Bejaku enggau Jakob tu tadi. Ya, kita, kita meda macha cerita seterusnya kita macha. Aku sebenarnya nerang begini nya. Iya Tuhan bejaku enggau iya. Lalu ngaga semaya enggau iya. Ya, lalu madahka aku Tuhan enggau nuan sepemanjai umur pengidup nuan. Dalam iya deka nerima satu assignment ngambi indu nyadika bini iya. Ngambi anak Laban nyadika bini iya. Iya betemu enggau Tuhan ba tempat ti kudus. Amen. Iya betemu ba Tuhan ba tempat ti kudus. Pagi tu, lebuh kita nyembah Tuhan, kita datai ngagai tempat ti kudus. Amen. Nyadi iya sebedau iya nerima siti assignment, sebedau iya nerima siti tanggungjawap ti besai, sebedau iya ngereja siti utai ti enda ulih dikereja iya, enda kala dipeda iya, enda kala ditemu iya, iya datai ngagai tempat ti kudus nya. Amen. Lalu dia iya ninga Tuhan bejaku ngagai iya. Dia iya meda utai ti deka diayanka Tuhan ba pengidup iya. Ya. Tuhan enda madahka sia semua utai ke deka ditempuh iya. Menyadi dalam Tuhan. Tu mih pejalai siku orang ti enda sempurna, orang madah iya orang ti penipu, orang madah iya orang ti lari ari masalah, orang madah iya orang ti oh macham utai. Au ba pengidup iya. Tang lebuh iya datai ba nyuh nya, perjalanan proses pembentukan karakter iya secara peribadi bermula. Amen. Pengelemi iya disingkirkan. Ha, pengurang iya diganti enggau pengering Allah Taala. Penyuntuk iya diganti enggau pengelebihan ti datai ari Tuhan. Iya minta, awakka aku chukup pemakai, laka aku chukup gari, awakka nuan ngibun aku enggau likun. Ha, nya sampai Jesus ngagai kitai. Beri ke kami pemakai ti chukup kan. Seliahka kami ari penguji. Jauhka kami ari orang ti jai. Nyadi dia kitai meda Jakob tu tadi lebuh iya ba tempat ti kudus nya, tempat ti maha kudus nya tadi, lebuh iya tinduk, iya bemimpi betemu enggau Tuhan. Lalu dia kitai meda pejalai pengidup iya enda lulus tauka enda lurus baka nya aja, mayuh penguji datai. Lebuh iya datai ba rumah aya iya Laban. Ya. Anak laban Leah enggau sapa? Rachel. Rachel datai dulu. Ya. Nyadi dia iya meda dua iku anak tu lalu iya indu iya ingin ke anak laban tu ke biak nya tadi. Ya basa orang laki ti dia ngaga pilihan aku ka ke bajik ko iya tadi. Aku ka ke sidi. Ha, baka nya meh natural uh, Jacob tu tadi. Iya ka utai ti pemanas ungkup iya. Lalu iya nganti lalu iya baru ngaga bagian ngaga tawaran enggau aya iya Laban. Ha, ba ayat tu tadi. Seterusnya kita meda ayat 29. Ya. Ya, ku iya. Enti nuan meri aku anak nuan ke benama Rachel. Aku sanggup kereja enggau nuan tujuh taun. Wah, tujuh taun anang berumban laki bini. Tujuh taun yo. Baka oh yo ku iya. Jadi kesabarannya tadi iya sanggup mayar ga tujuh taun nadai begaji semina bekerja enggau aya iya ketegal siku indu ti kedeka iya iya nya Rachel. Wow. Tang utai ke diginginka iya enda selalu nya diulih iya ba maya nya. Ya. Enda ulih semaya nya. Lebuh maya tujuh taun nya udah datai, ha, lebuh malam nya dia aya iya Laban meri anak iya ti pemadu tuai iya nya Leah. Iya ringat agi. Ha, nya tu iya tadi karakter iya tadi. Iya ringat, iya pedih ati. Nuan ngemula ke aku. Nuan enda ngamatka semaya nuan. Kala kitai orang enda ngamatka semaya ke nuan. Au. Ha, mungkin kitai adalah nentara orang ti baka Jacob. Ha, tauka baka Laban. Iya, iya tu tadi. Dia yang ngaga bagian baru. Nitihka adat kami, ku iya, orang ke tuai, anak tuai mesti jadi dulu, baru nuan ngambi anak ke biak. Ya, nya cerita aja. Jadi udah nya, ya, aku sanggup bekerja tujuh tahun tak, 14 tahun ngulih ke utai ti kedeka ati iya nya Rachel. Misi iya diasuh apai iya nya tadi ngambi anak aya iya Laban enda milih siku ni. Tang iya milih Rachel. Lalu iya ngambi masa 14 taun. Au, udah ambih tujuh taun nya tadi, satu minggu. Au, dia nya Rachel lalu diberi ngagai iya, lalu iya sanggup bekereja free of charge. Tegal pengerindu. Ku iya, tujuh taun nya asai ke dua tiga hari ketegal pengerindu iya ke anak ke benama Rachel. Wow. Balat ne. Ya. Tujuh taun yu asai ke tu tiga dua tiga hari ku jaku Tuhan ukai ku aku baca tu dia. Ha. Ya. Menyadi dalam Tuhan, ti enda datai ba tempat ti Maha Kudus nya tadi. Ya. Kati iya tan laban kereta iya tu orang ti ukai ti orang sabar. Iya deka orang ti nguntungka diri. Iya deka ka utai nya tadi ulih iya tekala nya. Tang iya sanggup nganti 14 taun gawa ba aya iya laban ya nadai begaji ketegal deka jadi. Au. Mungkin dia pulai ngagai apai ila ngagai Isaac engka iya complain lah. ya. Tadi nya utai ti nyadi ya. Ba pengidup siku orang ke benama Jacob tu tadi. Lalu lebuh iya bekerja enggau aya iya tadi tu. Aya iya nipu iya. Ya. Lebuh bisi sekeda nya ngalih begaji tang udah nya iya gawa nyudah begaji. Aya nipu ke tu sembilan kali ke ti meda nya dia. Gaji iya enda dibayar. Ha, udah iya bulih semua utai nya. Aya selalu bula ke semaya iya. Lalu sampai ke lari, Tuhan madah chukup nuan ditu, pulai nuan baru ngagai apai nuan. Menyadi dalam Tuhan. Nya siku orang ke benama Jacob ti enda sempurna, ngembuan karakter ti ya Bup Kudus madah iya orang ti penipu. Iya orang ti bula. Iya orang ti selalu lari ari masalah. Ya. Iya selalu lari. Ba din iya lari ari Esau. Ba tu iya lari ari Laban. Ya. Nama udah nya deh. Ya. Lalu iya mega ngerampas hak menyadi iya ke tenya tuai nya tadi. Tang Tuhan ngubah iya lebuh iya datai ba endur siti ti dikumbai kitai ba panel. Ba nya iya betemu mua enggau Tuhan. Ba nya iya belaban enggau Tuhan. Ba nya iya bebukut enggau Tuhan. Ba nya iya bibat enggau Tuhan. Aku enda menyuduh kita nerangka nya, tang kita meda cherita Jakop ke penudi nya. Lalu. Dia meh ari orang ke benama Jakob tu tadi. Iya belaban enggau Tuhan. Iya bebendar enggai ngelepaska Tuhan ari pengidup iya. Aku enggai ngelepaska nuan, ku iya. Kecuali meh nuan memberkati aku. Datai ke nuan merekat aku, baru aku deka nama? Ngelepaska nuan sampai tulang punggung iya pedis lalu teberingkas. Wow! Pegai erat semua utai ke diberi Tuhan ngagai kitai. Kitai harus membayar harga iya, tang anang ngelepaska iya. Tang lebuh nya utai nya diberi ngagai kitai, nadai orang ulih ngerampas iya. Amen. Nya alai jaku Tuhan madah, nama utai ke diberekat Tuhan nadai utai ulih ngerampas iya. Ti Tuhan ngangkatka nuan, nadai orang ulih ngelabuhka nuan. Ti Tuhan oh Tuhan ngibun nuan, nadai orang ulih ngemediska nuan. Ya. Nya utai ti nyadi ba Jakob tu tadi. Nya alai ari peturun Jakob tu orang ke baka nya, dia lahirlah bansa tujuh 12 suku bansa Israel. Nyadi taun tu tadi dia ke datai words kumbai kita nya imminent. Ya, imminent tu jaku orang putih. Ti kumbai kita ti kita ingat lebuh maya perintah suba orang nubuh ka mayuh perintah kumbai dia imminent advisor. Penasihat-penasihat yang bijaksana. Ha, pengingat lah kan. Jadi orang tu tadi Penisiat-penisiat ti chukup iya landik, chukup iya pintar, chukup iya bepenemu, chukup iya pakar dalam bidang sida iya. Nyadi, kiti kitai meda Josep tu tadi, ari, oh Josep bukan Josep, uh, Jacob tu tadi, ari pengidup iya ti datai tinduk ba tempat ti kudus nya tadi lalu iya bejalai neruska pengidup iya, ari purih pantih iya diangkat orang ti dipebasa. Iya nya 12 suku bansa Israel. Amen. Lalu ari Jacob tu tadi kita meda nama Israel bepun. Nuan ukai agi Jacob, nuan agi ukai orang ti nipu, ukai orang ti bula, ukai orang ti enda ngamatka janji semaya, nuan ukai orang ti enda tau dikarap, tang nuan Israel. Allah Taala enggau nuan. Amen. Ya. Jadi pagi tu Sebedau kitai datai ba siti assignment, siti tugasan, siti tanggungjawap ti besai, lebuh Tuhan meri kitai utai nya, ha, kitai mesti datai ngagai tempat ti Maha Kudus. Amen. Datai ngagai tempat ti Maha Kudus lalu diau dia. Aku deka madah ke kitai lagi. Ha, nya pengidup Joseph. Lalu lebuh kitai meda ba pengidup uh, Moses. Au. Jadi Moses tu tadi, ha, lebuh iya lari ari menua Ejip, datai ba siti tempat, dia iya meda. Oh, namanya tadi, bus kata kita nyebut, semak samun. Tauka babas. Oh, babas. Dia nak nyebut. Lama nak nyebut jaku babas. Babas. Nya tadi dia angus dempa api. Tuhan madah, Moses anang datai sempak laban tempat tu tempat ti kudus. Buka selipar nuan. Tempat tu tempat ti kudus. Jadi kitai mesti datai ngagai tempat ti kudus nya tadi. Au ngau pengidup kitai ti kudus. Amen. Jadi lebuh Moses datai ba tempat ti kudus, Tuhan bejaku enggau iya. Au Tuhan madah ngagai iya, aku deka ngasuh nuan ngelepaska orang Israel. Ya. Aku deka ngasuh nuan ngelepaska orang Israel. Ya. Besai tanggungjawap nya. Israel nya dipegai Firaun, menua Ejip. Ya, sida nyadi orang ulun menua Ejip. Nadai siku orang berani, nadai siku orang ulih. Tang tanggungjawap nya datai ari Tuhan lebuh iya datai ba sempit tempat ti kudus. Ya, selalu bisi utai ti besai nyadi lebuh kitai datai ba tempat ti kudus nya. Amen. Tempat ti tuchi nya, tempat ti maha kudus nya. Orang Israel lebuh sida iya datai diserang munsuh. Munsuh ngelingi sida iya. Sida iya datai ngagai pelataran ti maha kudus. Sida iya besampi, sida iya menyembah Tuhan. Sida iya ngangau ke nama Allah Taala. Ba tempat ti kudus nya, sida iya besampi. Ba tempat ti kudus nya, sida nadai harapan. Tang lebuh sida ngangauka Allah Taala, Tuhan nyaup sida, Tuhan beperang ngarika sida iya. Amen. Nya alai Tuhan bejaku, Perang tu ukai perang nuan, tang perang tu perang Allah Taala ngelaban munsuh Allah Taala nuan. Menyadi dalam Tuhan Jesus, datai ngagai tempat Maha Kudus nya. Nya ba penyanggup lama dulu. Ya. Nya ba penyanggup lama. Jadi, Pengidup kitai tu dibai ngagai tempat ti kudus. Nyadi pagi tu kita ngasaika, wah. Tempat tu mega tempat ti kudus. Tempat tu disempama ke baka aku besampi tempat tu baka Jacob ti tinduk lalu kitai meda tangga Allah Taala dingkah ba menua tu ba endur tu lalu kitai meda melikat Tuhan nya turun niki mai sampi kitai ngagai Tuhan lalu mai jawapan ngagai sampi kitai ngagai kitai empu. Amen. Wow. Wow. Taun tu kita ngingatka jaku lebuh kita besampi ngepunka taun tu. Taun tu taun kereja ajih Tuhan. Nya alai kitai mesti datai ngagai siti titik di mana kitai betemu enggau Tuhan. Nerima jawapan Tuhan. Nerima jaminan Tuhan. Nerima semaya Tuhan. Wow. Wow. Taun tu, ti nuan besampi empai nerima jawapan dalam pengidup nuan. Tuhan, nuan madah. Taun tu tahun mujizat ngagai pengidup aku. Taun tu tahun kerja ajih ngagai aku. Nya alai ko Tuhan madah mengagai Joshua bejaku ngagai bala iya. Kitai mesti ngudus, mesti nuchi diri empu, ku iya. Laban pegila Allah Taala deka ngaga kereja ti besai ba pengidup kitai, ba bala kitai. Kunchi iya, kitai mesti datai ngagai tempat kudus lalu kitai mesti nguduska diri empu lalu kitai nemu reti nya tempat ti kudus nya lebuh kitai datai ngagai Allah Taala. Pastor udah nerangka nya lagi, terusnya iya akan nerangka nya. Kitai mesti datai ngagai pelataran ti Maha Kudus nya. Laban kitai tu enda beresi, laban kitai tu kamah, laban runding kitai, ati kitai nya alai jaku Tuhan madah mega dalam pemungkal. Ulang adat ti madah. Iya bejaku, Kuduska semua kemah kita. Laban lebuh iya deka datai, lak ke enda meda utai ti kamah lalu lari ari kita. Ya. Menyadi, ukai semina pengidup kitai, tang ruang bilik kitai mesti mesti dikuduska kitai. Au ba pengidup kitai, ruang bilik kitai, ba gereja kitai, ya nya tugas kami pastor. Au ngasuh kitai nya nguduska pengidup. Ya, amen. Laban pegila aku deka ngereja utai ti besai di entara kita. Tuchi pengidup kita aku tapi satu tuchi. Ha, reti nya kita datai ngagai tempat ti kudus nya. Ya. Moses datai ba babas ti berapi lalu tempat nya kudus ku jaku Tuhan lalu buka selipar nuan lalu iya nerima utai ti diasuh Tuhan kereja iya lalu utai nya besai utai nya enda ulih dikereja iya lalu Tuhan mega ngasuh utai nya ulih dikereja. Make it possible for you. Reti nya tadi utai nya ulih dikereja, utai nya ulih nyadi ba pengidup genap iku kitai. Tang satu kunchi iya, kitai mesti datai ngagai iya. Amen. Nyadi, kitai meda pengidup Jacob tu tadi. Ari generasi iya diangkat orang ti wah 12 suku bansa Israel. Ari Jacob empu nama iya diubah nyadi nama Israel. Ari Jacob tu tadi lahir ada purih pantih ilahi. Ha, aku tingat lebuh kitai anak-anak datai, apa indai datai. Ya, pastor selalu nyebut. Tu meh keturunan ilahi ngagai kitai. Kitai deka ngangkatka sida nyadi orang ti imminent, orang ti prominent, orang ti oh, berpenemu dalam, orang ti landik, orang ti pintar, orang ti bebasa ke Allah Taala. Nyadi dini-dini sida iya, they will be become a great advisor ngagai menua enggau bansa kitai. Amen. Ba menua kitai, ba gereja kitai deka diangkatka mayuh orang ti nyadi penasihat yang ajaib. Jaku Tuhan madah, dia adalah penasihat yang ajaib, Raja Damai. Ya. Kitai mayuh deka diangkatka. Laban Tuhan deka madah tu maya nya kerja ajih. Ba gereja kitai CBC. Kerja ajih nya ukai semina nuan digerai ke ari penyakit, ukai semina rumah tangga nuan dipulihkan, ukai semina nuan niki pangkat, tang lebih ke ari nya nuan nyadi orang ti amat-amat rindu ke Tuhan. CBC ti kitai nyadi empai chukup datai ba nya endur nya. Aram kitai ti bisi Bible School nya pastor lebih nya. Promote MBTS. Bisi program. Au enroll nuan. Au masuk ke ambil diploma ke ambil CGL ke nyikap diri empu nuan nyadi penasihat ti chukup imanas ba pengidup kitai, ba ruang bilik kitai, ba kereja kitai. Kitai mesti nyikap diri empu kitai enggau penemu ti datai ari Tuhan terlebih dulu. Amen. Nya baru kitai amat-amat ulih meri nasihat ti chukup iya manah ngagai orang bukai. Menyadi di dalam Tuhan. Ti kitai nadai penemu ti datai ari Tuhan, lain nasihat kitai legi. Ya. Ya. Nya alai kitai meda ba tu. Kita meda Josep, eh Josep Jacob, iya datai ba tempat ti kudus, tinduk dia, bemalam dia, bemimpi dia, nerima revelation dia dalam perjalanan kehidupan iya sampai iya pulai baru ngagai apai iya. Ya, ari iya lahir keturunan ilahi. Nyadi pagi tu mega aku enda panjai ngagai kitai. Kitai meda Tuhan nengah anak iya Jesus Kristus nya tadi ti nyadi imam besai kitai mai kitai semak ngagai iya, mai kitai nya tadi datai ngagai iya. Lalu kitai udah dikudus nengah nama Jesus Kristus. Amen. Nyadi menyadi dalam Tuhan Jesus. Peda utai tu taun 2024 nyadi taun ti amat iya bereti ba pengidup nuan enggau aku. Ba pengidup gereja kitai secara ruang bilik ti besai. Aku enda nemu tang aku semina madah it will be a significant year. A year of great harvesting mungkin. Taun kitai nuai. Aku ukai ga purposely tang aku semina madah utai ke bisi dalam ati aku. Taun kitai ngetau. Taun kitai nerima janji ngagai semaya tauka jawapan sampi kitai. Taun kitai nerima jaku ti datai ari Tuhan. Nya alai enti kitai bedau baka ke pagi tu, aram kitai datai ngagai tempat Iya ti Maha Kudus. Tama ngagai pelataran Iya. Ya, munyi ku jaku Tuhan ba ti madah nadai kakang ati agi. Uh, nadai kem, kita kempang, kita berani tama ngagai nya. Laban nadai tirai agi. Nama tadi bagi kita ngau iya. Terima kasih Tuhan. Nak panjai nak kata tang ku percaya satu peda kita penghidup Joseph, peda kita penghidup um, Joseph Jacob, peda kita penghidup Moses, lalu peda kita siti dak kita meda Daniel. Ya, pengujung iya. Genap kali sida iya tu tadi Daniel Sedrak Misak enggau Abednego. Sida iya datai ngagai Tuhan. Sida iya Daniel bisi siti tempat. Endur iya datai, tempat nya tempat kudus magi iya. Iya nya mua pintu rumah iya. Iya besampi. Iya berpuasa. Mungkin mega untuk kita memulakan sesuatu taun tu. Mungkin kita besampi, ya, mai kita besampi tu nuan digerakka Tuhan. Ha, gereja lebih lagi lagi kita madah ngagai bala ketuai. Ya. Kita deka besampi, kita deka puasa, ha, mungkin tiga hari bekenya sampai hari tiga we celebrate the no tu. Amen. Ya, ingat datai ngagai tempat no kudus. Ambil tiga hari tu, start hari pegila lusa ngetulit. Komitmen nuan ti kitai enda kala besampi enggau tau enggau bepuasa. Gaga nya. Mungkin nya bepuasa ringan. Nadai makai dagin tauka semina makai sayur tauka makai buah. Mungkin nya bepanggai ba kemampuan nuan. Ya. Mungkin nya baka nya skip ke nya tauka meal nuan siti aja tengah hari ke tau makai. Besampi macha bup kudus Tuhan. Datai ngagai iya. Lalu kitai deka meda utai ti besai deka disediaka Tuhan. Laban Tuhan deka ngereja utai nya pegila. Reti nya ajen. Pegila maksudnya ukai nya pegila. Bagi aku inya ajen. Tuntutan yang segera ngagai semua kitai. Kitai enda nemu utai ti nyadi ba menua kitai mega. Ya, enda nemu Tuhan madah akhir zaman. Kitai enda nemu. Nadai siku orang nemu bila Tuhan nya datai ba pengidup kitai. Tang kitai mesti mempersiapkan diri kitai. Nyadi satu, peda pengidup Jakob. Dua, datai ngagai tempat kudus. Moses betemu enggau Tuhan ba tempat ti kudus. Ha? Ba pengidup sida iya. Daniel, lebuh iya nerima siti assignment, iya ngepunka pengidup, iya nguduska pengidup, iya enda ngamahka pengidup iya. Enda ngamah enggau pemakai, enda ngamah enggau jaku, enda ngamah enggau utai ke dikereja iya. Menyadi, maya iya kitai CBC secara gereja, tu tadi secara gereja, au, secara gereja ke madah datai bersama-sama laban kitai meda utai nya secara gereja. Lalu utai ti besai ba tempat kerja nuan iya bepun ba kitai empu. Ba rumah kitai, ba rumah panjai kitai, ya, iya bepun ari gereja kitai. Gereja CBC terletak ba bandar Kuching tu. Ukai bandar Batu Tujuh orang gila tang bandar Kota Sentosa. Amen. Pengidup kitai memang ketegal kitai meh bandar tu nyadi Kota Sentosa. Kota yang aman dan damai. Kota ti penuh pengelikun, ukai bandar kecil tang kota. Kitai besampi satu hari kota bandar Batu Tujuh tu nyadi kota tauka bandar raya. Haleluya. Jadi, ku ngangau ke pastor datai. Okay, beri puji ke Tuhan. Haleluya. Thank you, thank you, uh, Pastor. Okay, and uh, sharing ti patut dipegai kitai ngagai bala ketuai tiap iku bala kitai. Ambi perhatian preaching pagi tu lalu nama utai ke padah Tuhan pagi tu. Laban kitai nemu utai ti besai deka nyadi. Tang sebedau utai ti besai deka nyadi, nombor satu ke ingat ke leka jaku tadi, kekudusan. Kekudusan. Ya, Tuhan deka meda sebedau pengawa ajih nyadi, iya deka meda anak iya dikudus. Dikuduskan. Kitai puji ngagai Allah Taala kitai bisi imam besai. Lebuh kitai datai ngagai imam besai, imam nya tau dipechaya ke kena nuchi, kena nguduska pengidup kitai. Nombor dua, okay, nombor dua nama utai dipeda kitai. Ya, utai dipeda kitai assurance, sebutlah ke jaku assurance. Kepastian Tuhan iya madah iya enggau kitai. Ya, lebuh lebuh Jacob tinduk ba endur siti dikumbai Bethel, Tuhan enggau iya dia. Nama utai dipeda iya? Tuhan uh, tangga Tuhan, tangga malaikat terus uh, malaikat terus bejalai ke atas ke baruh. Nama assurance kitai dia, kepastian kitai lebuh kitai udah dikuduska Tuhan. Datai ngagai iya, Tuhan ba endur nya. Tuhan ba endur nya. Sebut leka jaku, Tuhan ba endur nya. Tuhan ba endur pengidup kitai. Nombor tiga, nama utai ke dipeda kitai dia tadi? Nombor tiga, peratika pengidup Jacob. Jacob udah iya nemu Tuhan enggau iya. Iya enggai Tuhan ngayanka diri empu ngagai iya lebuh iya besampi. Iya enggai ngelengka ke hadirat Tuhan. Sampai leka jaku Tuhan madah iya bibat enggau Tuhan. Ya, iya bibat. Reti jaku nya, iya nyentuh Tuhan. Iya negu Tuhan. Iya nemu Tuhan secara peribadi. Ya, ba Pemungkal 32, iya bibat. Iya bibat enggau Tuhan. Ko nama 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 uh, jaku iya enggau Tuhan, jaku Jacob. Tuhan, laban Tuhan madah iya ngai ngelengka ari nyuka dini hari. Ya, umas cukup, cukup. Ya, Tuhan madah, eh, Jacob madah, enti nuan enda mereka merekat aku, aku enggai ngelengka ke nuan. Nama sampi nya? Nama sampi nya? Sampi enggai badu datai ke Tuhan nyaut kitai. Pengeliat ati kitai datai ke Tuhan nyaut kitai. Menyadi dalam Tuhan. Simpul tadi, taun tu iya nya taun kereja ajih Tuhan nyadi. Aku enda nemu nama sampi kita siku-siku ngelama tu ya ti bedau dijawab Tuhan. Ya sepemanyai sampai diatu. Tang kitai pechaya udah datai maya iya Tuhan nyaut sampi kitai nya. Dah datai maya iya tang anang ngelengka ya kudus ke diri empu datai ngagai Tuhan. Amen. Nama assurance Tuhan, nama kepastian Tuhan ngagai kitai, iya enggau kitai. Lebuh nuan besampi anang ngelengka ke iya, Allah Taala enggau kitai. Saut iya ukai ba nuan. Saut iya ba Allah Taala. Kereja jiah ukai ba nuan, kereja jiah ba Allah Taala. Pengawa kitai datai semak ngagai Iya, nya aja. Pengawa kitai datai semak ngagai Iya. Secara gerija, leka jaku datai semak. Tadi pastor bisi nyebut lalu nya ka di-announce ngagai ketuai malam tu. Tang diberekat gerija mayuh bala raban. Sebedau diberi ngagai ketuai, semua bala udah nemu dulu. Pegila hari Satu, ya kitai bala pastor, bala ketuai udah meri keputusan. Ya, especially ketuai, kitai deka besampi enggau bepasa tiga hari. Datai ngagai malam hari tiga. Malam hari tiga kitai ngaga celebration. Ya, muji nyembah Tuhan. Terima kasih ngagai Tuhan. Amen. So, nama reti jaku nya? We mean business. Kita deka bamat amat. Ya, taun tu. So, bepun hari pegila. Aku nak nemu munyi ku iya ke okay, aku mega nandu aku mega nandu leka jaku tu. Nitih kemampuan kita. Ya, enti kita enda kala besampi bepasa. Abis abis nadai lah. Escape siti meal lah. Ya, escape erti nya nak makai pagi lah. Nak makai tengah hari kini aku nak abis nadai. Okey, nitih kemampuan kita empu. Nitih ke nama iring Allah Taala. Tang dinga, tang dinga nama juluk, ya, juluk beguna. Juluk beguna. Nama juluk nama kebuah kitai deka besampi enggau bepasa. Ukai ketegal deka ngurus ke diri empu. Padah ngurus pia ukai ketegal ka slim. Nya siti ari impact iya lah okay. Ukai. Ukai. Kati spell ukai? Okay. So juluk kitai besampi enggau bepasa laban kitai deka ingat poin nombor satu Deka ngiga wajah iya. Amin. Kitai ka ngudus ke dari empu ba mua iya. Laban lebuh kitai besampi enggau bepuasa ngagai Tuhan, dinga tu. Tuhan kitai, sebedau nya aku nyebut nama reti iya Kristian? Kaul ti idup enggau Tuhan ti idup. Tuhan ti idup nya deka bejaku enggau anak iya. Aku pechaya lebuh maya kitai besampi enggau bepasa, Tuhan bejaku enggau nuan nengah leka jaku Iya. Amin. Amin. Nengah nama tadi? Nengah leka jaku Iya. Diatu nyamai, nyamai endal ninga leka jaku Tuhan. Okey. Iya ti okey. Iya ti um, Nadai hari macha kini. Okay. On aja ngagai Bible kita nya. Okay. On aja ngagai Bible. Lalu ninga iya bejaku. Ninga. Okay. Ninga iya bejaku. Nya ba English beri enggau Iban ga. Okay, ni Iban. Nah. Giga ba Iban ga. Amin. Tu jaku Tuhan. So lebuh iya bejaku enggau kitai, ada ke kitai macha atau ke ninga. Ada ke kitai macha tau ke ninga. Tang ati kitai prepare. Kitai deka ninga suara iya bejaku enggau kitai. Amin. So utai ke dayan ke aku pagi tu enggau naka ulih iya praktikal ngagai kitai. Munyi ku aku tadi nitih kemampuan kitai, enti kitai enda ulih apus ari abis nadai ngelengka ke siti mah. Okey, bayak nya pagi, bayak makai tengah hari tauka lemai. Okey. Siti da enti kita deka ngelengkaka handphone mega ulih. Amin. Kedua iya enda ulih ngelengkaka handphone sekali. Enti ka ngelengka, okey, puji Tuhan. Ngambika ninga suara jaku Tuhan bereti nya kita spend time macha jaku iya. Lalu Malam hari tiga. Malam hari tiga, eh, lebuh maya kita besampi. Ya, lebih agi ngagai bala ketuai, kita open. Buka ngagai bala deka nanya, nama utai disebut Tuhan ngagai nuan. Ken? Ulih? Ulih kan? Wow. Enti nitih utai tu ka di brief ngagai ketuai dulu tang puji Tuhan semua bala mayuh udah dulu nemu. Ya. So reti jaku nya okay, dini alai bala kitai bayak nya bala ke besekula benung bekerja semua kitai nyediaka ati. Kitai expect, kitai anggap taun tu iya nya taun revival nyadi. Taun kereja ajih nyadi. Taun doa nuan ngelama tu dijawab Tuhan. Aram kitai bediri. Ya, sebut doa aku dijawab Tuhan. Amin. Amen. Doa kita dijawab oleh Tuhan. Tahun tu ia nya tahun yang istimewa. Diberi Tuhan ngagai CBC. Wow. Tadi okay, kena nyimpul tu tadi pastor negu nya tang kami bejurai ke tu kemari. Okay, bejar, bejurai ke tu pasal bekeni ke bekeni ke meda curak ukai batu tujuh tang kota Sentosa tu nyadi kota Sentosa. Kemari last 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 night bergabung semua gereja, no gereja-gereja. Okay, lalu dekat ngagak timeline. Ngagak timeline meda ba ujung tahun nama titik nyadi. Begulai ngau MPP, begulai ngau uh, ngau uh, YB, begulai ngau uh, churches, gereja. Bekeni ke kitai ngubah corak kota Sentosa tu diberi dipenggi oleh Tuhan. Amin. Dipenggi oleh siapa? Oleh Tuhan. Lalu awak keraja kita Tuhan bertakhta bak luar tu. Haleluya. Ajar aku Tuhan Jalan dalam terangmu Berikan ku hati yang teguh Mengasihimu. Ajar aku Tuhan Jalan dalam terangmu. Berikan ku hati yang teguh mengasihimu. Ku puji kau selama-lamanya. Segenap hatiku, segenap jiwaku, segenap hidupku, ku serahkan padamu. Jadilah sesuai kehendakmu. Nya mah sampi, nya mah pengingin, nya utai ke deka lalu nya utai ke dipinta kami Tuhan Jesus. Iya nya pengidup kami mengkang diiring ulih Nuan, mengkang dipegai ulih Nuan, oh mengkang dibai ulih Nuan nitihka peneka Nuan Tuhan. Tu pengidup kami secara gerija. Tu pengidup kami secara ruang bilik. Tu pengidup kami secara ba ministri Tuhan. Oh, tu pengidup kami secara ba ba kota Sentosa, ba menua Kuching, ba menua Sarawak tu Tuhan Jesus. Iring kami Tuhan Jesus ngagai peneka Nuan. Lalu awak ke peneka Nuan. Peneka Nuan siti aja ti yes ti kereja lalu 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 diberi ngagai tiap iku anak Nuan Tuhan. Peneka Apai iya nya utai ti badas. Peneka Apai, perambu Apai iya nya utai ti badas. Ukai ukai perambu ti ngemedis, ukai perambu ti ngenusah, tang perambu ti merekat, tang perambu ti meri pengidup, tang perambu ti dikena ngelekai ngemesaika perintah Iya. Apai, terima kasih. Terima kasih. Aku nyerahka tiap-tiap iku kami ditu ngagai iring, ngagai jari nuan siku aja. Beri ati kami ati ti awes. Ati ti awes. Baka pengidup Jacob. Nang amat latar belakang da Jacob penuh enggau penyarut bainah ba ruang bilik pengidup iya empu. Tang lebuh nuan iya udah betemu enggau nuan Tuhan. Jacob ukai Jacob agi. Diatu iya Israel. Orang ti dipilih. Bansa ti dipilih. Anak nuan ditu Tuhan ukai iya ti lama tang iya ti baru, iya ti dipilih. Iya ti dipilih nuan. Lalu iya ti dipilih nuan utai ti badas terus nyata nyadi. Apai, terima kasih. Pemulai kami ari endur tu Tuhan. Nuan enggau kami, Nuan merekat kami, Nuan ngelindung kami. Lalu kena kami, kena ngemesai, ngemulia ke nama Nuan siku aja. Awakka Allah Taala ti terus enggau tiap iku kitai, hadirat Iya lalu berekat Iya terus enggau tiap iku kitai. Bejalai dalam pengasih Tuhan. Dalam nama Jesus kami dah besampi. Amen. Anda ingat bertabik jari ngau pengan diri Tuhan berkat. Amen.